Wah, lucu-lucu banget anak kucingnya. Kamu hamil ya, biar punya anak. Wah, saya suka tuh. Kamu harus hamil dulu biar punya anak tuh kan. Ah, tuh udah mau lahiran. Wah, anaknya, wah, saya nggak mau. Wah, sekarang saya kenal tuh kucing tetangga tuh, dekatin kucing aku. Wah, jangan berantem. Wah, kenapa sih kau berantem? Jangan berantem ya. Wah, mama lagi tidur, saya mau suntik, biar mama aja yang hamil. Cus, wah, mama.